Christa thisan jal a ka sopite ho, tunia jong nama-ang uva ka hinkho thusim sut thei dinga hinkho damna phat pha eipeh a hatchungnung Pathen ka thangvah in, jani chung ka testimony 3 a chun vahchoi la ka hin sah doh dol ka hin sei in, audio ka hin khum doh in, ka cassette min jong chu Vahchoi Dia Lom tin ka hin min vo in, ajeh chu vahchoi dinga lom lou lou ana kivahchoi pa kihi jeh in, gospel a ka bol masat pen chu Vahchoi Dia Lom ti hi ding ahi ti chun, ala jong Pathen in ngaitah eipen, hitabang chun Vahchoi Dia Lom audio ka hin khum doh hin, khat le ni chun motion album ana bol lou ding ham o ti chu eidong in, ken amaho ka donbutna a chun kei le ka insung miten audio maimai jong chu hitabanga chu hahsa tah a ka hin bol doh u thil ahin, motion album lom lom sum chu jat lut ding chu kei le ka insung miten ka jo diu thil ahi tapon, Pathen in jong eihetpeh mai u hen, Pathen khut a ka selha ahi ti chu kana sei in, hitoh lhon chun kei jong audio maimai ka khum doh ahi vangin kipah tah in hinkho ka mang in, penthahna kinei kiti hi mi nei a kona Pathen loupina iti amu ding ham, iti hinkho mang leng, ipi ti bol leng min kei a kona Pathen loupina amu ding ham ti chu kiboipi jing ahi toh lhon in, hiche laitah chun release ding ti hi ka hung kigong in, cassette jong chu copy 1000 langpi hi right ka bol doh in, release dinga chu ima jouse kigong tup a, mun ho jong kivechai sa ahitan. Hiti aum jing lai chun jingkah khat hi ka lungsunga Pathen in thu asei in, loite ho toh ka kihouna uva hin Shalom Bible College kiti khat akisai ti hi ka jan. Hiche chu Bible College kin Bible le ka sim thei pon, Bible College hi kinei hen lang kithopi le ti ho. Hiche ka gel jing lai hin jingkah khat chu Pathen ka lungsunga thu asei hin tin, pam langa ka pan lekha sim in, ka kou lut in ka pa koma, He pa, i cassette u hi release dinga chu gonsa ahitan, ahijongle kei gel hi pha nasah le hin lhangdoh jeng in, hiche Shalom Bible College kisahna chun kot khat beh a pa a, window frame khat beh a pan jongle ipeh jeng ding ti hi ka lunga aum in, pha nasah le hin lhangdoh jeng u ka tin tin le, ka pa hin, nangin thilpha nagel chu na pa kei ipi ti ka da ding ham tin, koiman jong ihetpeh nai pouvin, hiche ka peh ding te ho jong ihetpeh nai pon, ahivangin ka pan lhandohna nei in, hiche jou chun number ka hol in, mopo thei ding ho phai a ka kimupin, ka peh chun ken amaho koma, hiche hi thupi tah a nagel lou diu ahi, kei le ka insung miten window kot khat beh a ana pan jongle katia ka bol u ahin, nahon ki release un lang, het jongle hetsah ta hih un, ti chu kiphal tah in ka ga pen ahile, a release ni vang chun in kouvin, hiti chun ngongvei khat le cassette khat chu present eibol uvin. Hiti chun release chu kin kana kibol pon, tuni chan in release jong ka bol pon. Jani lah hin na lekhabu ka sah jong chu Boijang le aloi ho, eingailu a Thangcha Laijon fans ta committee kisem ho chun eibolpeh u ahin. Chule release hi kin kibol ding ti jong ka lunga um pon. Bol tei ding tina jong um pon, hitabang hin ka um in. Ajeh chu kin ka hen, kin hiche leiset hin release thupi tah in kibol hih jongleng, vana vantil ten eibolpeh jing ui ti hi tahsanna nei a hinkho ka man ahin. Christian hinkho kiti hi thi nunga hin tonsot gam aum in, hiche va chu na lallukhuh a si chong ding hinam tia kei jong bol Christian hinkho ihiu talhon in, kei jong chun akham kham in hitia chu lung kana gel ahin. Among in jong leiset Christian hinkho hi tulai hi ka vet le, atamjo hi leiset a hi kipaman san jou kei ding ti lunggel nei jong aum jin. Ahipon, themgao Elisha in Gehazi asohpa koma chu, tu hi bong le kel ngoi, chule ahilou le kipaman san phat ahipoi ti chu Naaman kibol damna chungchang a chun ana seiyin, themgao Elisha in. Hiche leiset hi kipaman sanna ding ahipon. Hia chu tahsan chate i kengbolna u ahi talhon a, kei jong chu akham a ka kengbolna chu neokhat ka sei ahin, i seikhel u jongle kingaidam u hitin. Halna hung guilhun dan ka taona thusim ka sut ding ahin. Hiche masang chun ka thusim khat ka sut kit nom in. Mihem hi Christa a penthahna ahin nei teng hile, Christa toh akivopna thusim sei ding tamtah anei e ti hi ka hen ahi. Hitalhon chun kei jong hi mi thupi tah ti dam, lamkai lentah khat koma hin ka gachen. Ama chu hiti kisei le, lamkai lentah ahi vanga chu alunggel chu ana neo jep ti ding ham, ipi dia khat chu hi ding ahin. Kei ama koma ka sei a chun, He pu, Kei hi love song ana sa, manlou thu le la ana kimang kahin, tun kahung pengthah tan. Hita lhon chun kataona hi nei ngaipeh in. Pathen koma kataona chu, Vo Pathen, na vahchoi la nei sahdoh sah in lang. Manlou thu le la kakimanna ho jouse a chu nei lepui kit in lang, na vahchoi la nei galedoh sah kit in ti hi kataona ahin. Tun vahchoi la ho jong kasadoh tan. Hijeh chun nangho houbung sunga jong Pathen thu le la ikiman khom thei diu ham ti hi phalna khat neipen ti chu kagasei. Hichu kagasei le, aman eidonbutna chu kadei beh pon, kei gel a chu kalhahsamna ho jong chu lamkai khat ahi jeh chun lhagao thu a eitilkhou intin, hiti ding ahi ti chun eilamkai intin ti chu kagel khat le kakinepna khat a kajut ahin. Ana hipon. Thil hi Psalm number 119 chang 99 in, nahilna kachin jing jeh in eihil ho sangin kahethem joi, atin, loupina Pathen changin. Ama chun eihil chu. Na umna ipi a, na um a ipi a nakikhop ham ti ho chu eidoh intin. Ahile kei hin hiche chea kaum ahi kati le. Kei hi KCC a kaum ahin. No, KCC hon kihou mun a mun anei lou hel ding ahi ti chu ajinu te chun phatah in eihil lhonin. Chule aman eihilna le eilungdonpi khat chu, a Bible la nasim pon ipi nasei ding ham, ati. Kapengthah tai kati vang chun eilungdonpi in kasei ding chu. Kahung kilungdon to lhonin. Kei jong chun, pengthahna neilouva Christa toh sopi kahi lou chu kahen. Christa jal a sopi kahi bompi lou hi chu kahen. Pengthahna neilou dan jong chu kei jong kamun, lhagao mit kikipana ahitan pengthahna kiti. Lamkai lentah ahi vanga chu mi mo pengthah thah hilou hin. Hiti chan pengthahna jaolouva Bible hetna bouseh ajapi ahil chu kagel le kadatmo lheh. Ama jong chun a Bible jil lou a ipi nasei ding ham tia eidatmo kit. Kidatmona chun kaum lhonin. Hil ding chu la mi lamkai lentah khat a um ahi jeh chun. A spec ta mi chu the thua ei khat in mi, ei khat in hil thei jong chu la hilou. Ahivanga chu hil dinga chu la um kei. Ama bou hipon tin hi inam sunga va lamkai hitabang chu atam jeh ahi boi. Kei jong hi kichih thei diu ahi. Ken kasei jin Pathen thua kakalsonna. Keiho chun Hallelujah kisap jong le koima kikoudoh mong mong lou. Mitbeh toh kut toh chu the thua. Center langa pat a hung kisol popo le chun Hallelujah ti jong le dingdoh dih dia sam ngan. Ahi tin kasei jin. Inam chi dan khat jong ahin, tulai ichonna khat jong ahin. Keiho loi hi mun kinei lou mong ahin. Tua mun kanei sun u hi Pathen in eipeh mong mong ahi ti hi kakilah khat ahi. Hiphat chun gari chunga kahung kinunglen, kakinepna toh abah lou toh. Ahilou le ama kalunggimpi, ama chun kei lunggimpi ding hin kei jong chun inam sunga lamkai lentah khat a um a aman. Pengthahna neilouva Bible hetna bou mi ahil chu ichan geiya kimang hitam ti chu kagel tol lhonin. In kahung lhun hin lou langa kageh in. Pathen koma, Vo Pathen, lungset in mun neipen. Ajeh chu hiche leiset a mite vet dingin kalhing pon. Mun peh jou kahipoi, hijeh chun nangin mun neipen ti chu nasatah a Pathen kahin butna mun kahin thum ahi. Hita lhonin Pathen in kataona asanna jong, eidonbutna jong ahin. Pathen thua kakalson masatna pen chu Kangchup CRC Revival Church. Hilai muna chun Pathen thun eikikou masapen in ahi. Hichu kataona halna kathum. Halna kathum lan jong kahin san. Vahchoi dia lom a chun. Halna lhagao chun neilha kang lou jen no. Loupina Pathen changin. Hichu kataona la kahin jih ana jao ahi. Hita lhon chun Pathen in kataona halna kathum, eiguilhunpi dan chu. Amasapen Pathen thua kakimansahna, chahna masapen Pathen in eisol masatna pen hi Kangchup CRC Revival Church halna muna kakimangin. Nom kasah dan chu kei jong halna thum le halna a um jing khat kahi ta lhonin. Mun dang a thupi seiya eikikou le, thusei a eikikou le. Kilungdong a chu hichu iseikhel khat toh um le, kon khat jong chu iseikhel ngai gun a hung toh kilou tabanga. Ama helna um mong mong louva, target ngun a ive jong um intin. Ipi aseikhel um ham tia ngai jong um ding ahin, kahen. CRC houin a kakikhop chu, pate ho jouse chun akipat masanga pat na chu, Vo Pathen nalhachapa a pat in nathu hin phong in lang atiu chu, halna neitah a tao chu. Kati henu, thusei kal chu kinga lele chu kati. Hitabang khat in halna mun a chun Pathen in eisol masapen e ti jong kaseidoh nom ahin. Hia chu hiche halna kathum ho hi aguilhunna chu akhatna ahin, anina kaseidoh nom kit ahin. Kadammo hi mi tampin neihi nom lou maithei u, tua jong hi nangho venglai jong kapot nom pon, mi jong kimu chen lou hitai, tehsepu banga imasang ilam jotna ding neokhat kah bou hi alhungpi hi kimu a. Mi hi donbut ding jong donbut lou ding jong kihelou. Kingailu tah khat jong chu kidonbut louva kidalha, min akiletsah hisah ding tabanga hi, tahsa dammona ho hi kachangin. Tuchan hin hitin hinkho kamangin. Koiman ahing talou dinga ina gel lai jong chun kakoma mi hunga, ihung taopi ho chu akap lou umpon. Kanu jong kei dinga tao le akap in. Amitlhi hung doh in. Kajinu jong kei dinga tao teng chule amitlhi hung doh in. Kei jong katao teng le kamitlhi in ichup in. Vo Pathen, kahinkho kiledoh sah kit in, kanam mite nakimansah kit in. Hinkho neipe pen, naloupina kaman ding ahi kati teng le kakap jin. Hiche Pakai anga halna neitah a kap puma taona chu, hichu kin kathum ahi talhonin. Ipi tin ipi ham Pathen in. Hiche kadammona chu mi tampi chun, i-ochat lou maithei hi. Ilungset kei maithei. Ikhoto kei maithei hi. Ahipoi, ochat umtah kahi joh ahi. Ajeh chu, halna kathum, hiche halna chu kachunga guilhunna dinga, hitabang dammona chu katoh a. Kei jong halna neitah a katao thei a, kei dinga tao ho jong halna neitah a tao ahi. Hichu halna kathum, aguilhung dol kasei ahin. La kasah ahin, chule langkhat a halna kathum ahin, chule Pakai mun neipen lang, kanam mite ho toh kimang nge ti kaseina. Vahchoi la a ni galesah in katina a, tun Pathen jalin love song kagasahna mun ho bou hilouvin, kana che khah louna mun mun a jong Pathen thun kakalsong thei in. Langkhat a sei ding chun, hoilai mun, eimite chenna jousea, Christian houbuh kisahna jousea chun, thangcha vahchoi la sapa ti chu ahe jong i um diu ahin. Hichun hiti hin, vahchoi la in love song ho chu ajou e ti jong kaseidoh nom in. Love song kasah lai chun, khat le ni chun, ei-itpi jin, hiche love song hitabang nadalhah a gospel nalut hi atin. Ni em banga melhoinu chu kasah u le, stage kaho chim un tin. Hiche lai eimu ho, eihe ho chun, i-ochat u. Ale gospel kahin sah kit le, tiam i-itpi u chu love song chu. Ahin tun Pathen jalin, chulai a stage kalho chim chu imacha hilouvin, hilai a chu mihem in asah stage thinga kisah a chu, chu chu kalho chim a kiphaosah kei dan kahin. Ami jong chun chu chu itpi kei ahin tun. Ami chun mi lhasam in imun tin, ding jong ding jou louva la sapa iti jongle, Zion khopi ngaiya kap atamin. Zion khopi ajah teng chule, hoilai ham Pathen thua kakalsonna khat a jong chu, mi khat in record ahe, kahaosapu chu, apa thia jong kap lou, anu thia jong kap lou, nala sah in Zion khopi nakap e tiu chu. Hitabanga chu, mihem lungchang jong chu, song bangin tah jongle, hiche Zion khopi chun asukeh jouvin, hichun, tuin Pathen in kahinkho kilesah in, phatthei boh in kataona ho phatthei bohpeh in tun, love song kana sah lai sangin, Pathen in alenggam machalna dingin hatah in avahchoi le sapa neikoi e ti hi kanam mite masanga kahin phondoh tolhan a, halna kathum, chule vahchoi la, hiti ho Pathen koma kataona guilhun dol chomcha ikihoulim u hin, ken jong hitabanga Pathen thu kahung um nunga kahinkho ho hin sut jom jing nang kating, nahon jong lunglut tah in neina vetpi un lang, phatchomna nanei theina diuvin jong Pathen in ibonchauva dingin phatthei ibohpeh tauhen, kakipah e.